Coucou les apprentis de Miss Lily. Aujourd'hui, la lettre C nous présente un animal de la ferme, toujours joyeux et très fidèle. On le voit courir dans la cour, jouer près de la grange. C'est le chien. C'est comme chien. Le voilà. Et le chien dit ouf, ouf. Tu peux le dire aussi? Cherchez bien. Où est le chien? Bravo les amis. Maintenant tu connais? C'est comme chien. Tu peux dessiner ton petit chien à la maison. À très bientôt pour une nouvelle lettre de la ferme.